English words for programmers. プログラマー向け英単語。を除く。except, except, except, 例外。exception, exception, exception, 存在する。exist, exist, exist, 終了する。exit, exit, exit, 拡大する。展開する。expand, expand, expand, Vet, English, just ins and outs.